Mooi sprong. Vier stallen staan. Het wordt spannend. Trek je meter aan van Akke Dijkstra. Grote gaten erin. Ja! Kom op, kom op! Kom op, kom op! Goed zo!